Y hoy me encuentro saboreando los deliciosos Dorilocos de Choclo Adictos. Son súper deliciosos, yo te los recomiendo y puedes venir a probarlos en la expoferia del antiguo aeropuerto. ¿Qué esperas? Tienes que venir antes del 18 de octubre. Y si no alcanzaste, pues no importa, te vas a Crucita y en la calle del Malecón, diagonal a las letras, ahí están. ¿Y qué tal si lo sigues también en las redes sociales? En Instagram lo encuentras como chocloadictos.es.